Je suis né en France, j'ai grandi en France, j'ai fait l'armée en France, et je me sens pas une seconde chez moi. À chaque fois, il y a des jeux de regard dans la rue, tout est latent en France, tout est caché, tout est sous table, alors on se voile la face. Et on a l'impression comme ça de garder la tête haute, et mais tout est faux. En France, tu prends le métro, tu t'assois à côté de quelqu'un qui est blond ou je sais pas quoi, bah, t'as la femme qui va changer son sac de côté et qui va te repousser. J'ai vraiment peur de la police, vraiment au sens propre. Quand je les vois, mon cœur il bat plutôt qu'il se calme, quoi. Tu vois? Donc, quand j'ai un rapport avec la police, que ce soit un contrôle d'identité banal, c'est ce qui m'arrive très souvent. Des fois, il m'arrive même de me faire contrôler 5 fois par la police. Alors que je paye pour les autres, ou on paye tous pour ensemble. Le truc est que je me fais contrôler 5 fois, il faut dealer avec ça tous les jours. C'est ma réalité. Tu sais, il y a un truc qui est triste, mais qui est un constat réel, c'est que on a tendance à repousser la différence en lui inculquant la faute. Au lieu d'essayer de se comprendre tous mutuellement, on est là à se dire tu es différent, alors t'as tort. Et ben putain, t'es dans la merde parce que t'es ni français et ni marocain. Même si je me sens marocain à 100% et français à 100%. Alors où t'es?